Tòisichidh sinn ar seirbheis an-diugh le bhith a' seinn no a' leughadh a rèir ar toil anns an treasamh salm thairis air an 60. A' chiad dà rann, trì rannan uile gu lèir gan seinn no gan leughadh. O Dhia, is tu mo Dhia, gu moch iarraidh mi thu gach latha. Ro thartmhor a tha m' anam bochd an geall ort fhèin a ghràdh. Tha miann is cìocras mòr air m' fheòil, an geall ort fhèin gach àm. An tìr ro thioram thartmhor theth, gun uisge air bith bhith ann. Do chumhachd chum gum faicinn fhèin, 's do ghlòir a tha ro chaomh. A rèir mar chunnacas roimhe thu, le cliù ad àros naomh. Seinnidh sinn na trì rannan sin às an treasamh salm thairis air an 60. O Dhia, is tu mo Dhia, gu moch iarraidh mi thu gach latha. Ro thartmhor a tha m' anam bochd an geall ort fhèin a ghràdh. Tha miann is cìocras mòr air m' fheòil, an geall ort fhèin gach àm. An tìr ro thioram thartmhor theth, gun uisge air bith bhith ann. Do chumhachd chum gum faicinn fhèin, 's do ghlòir a tha ro chaomh. A rèir mar chunnacas roimhe thu, le cliù ad àros naomh. Leughaidh sinn a-nise Cuibhreann de dh'fhacal an Tighearna, mar a gheibh sinn e ann am Facal às a' Phrìosan, an t-eadar-theangachadh a rinneadh anns na ceithir ficheadan de litrichean Phòil. Agus leughaidh sinn às an litir aig Pòl gu na Philipianaich, an treasamh caibideil, agus a' tòiseachadh aig an 12mh earrann. An treasamh caibideil de litir Phòil chun nam Philipianach, a' tòiseachadh aig an 12mh earrann. Chan e gu bheil mi fhathast air ruighinn air a seo, no gu bheil mi cheana air mo dhèanamh coileanta. Tha mi a' leantainn orm feuch am faigh mi grèim air a seo, oir 's ann air a shon sin a ghabh Crìosd grèim ormsa. A chàirdean, chan eil mi a' meas gu bheil mi air ruighinn air, 's mi nach eil. Chan eil ach aon nì san amharc agam, agus 's e sin a bhith a' sìor leigeil às m' aire na th' air mo chùlaibh, 's gam shìneadh fhìn air adhart a dh'ionnsaigh na th' air thoiseach. Tha mi a' dèanamh air deireadh na rèise, feuch am faigh mi an duais gu bheil Dia gam ghairm, duais na beatha shìorraidh tre Ìosa Crìosd. Bu chòir dhuinn uile a thàinig gu inbhe sa chreideamh smaoineachadh mar seo. Ach ma tha beachd eile agaibh air nì sam bith, nì Dia sin a shoilleireachadh dhuibh cuideachd. Co-dhiù, bu chòir dhuinn a bhith gar giùlan fhèin a rèir na h-inbhe a ràinig sinn. A chàirdean, dèanaibh uile mar a tha mise a' dèanamh. Cuiribh an deagh shùil air an fheadhainn a tha a' caitheamh am beatha a rèir na h-eisimpleir a tha sinne a' toirt dhuibh. Oir thuirt mi ribh iomadh uair roimhe, 's tha mi a-nise ga ràdh 's mi a' goil, gu bheil mòran a' caitheamh am beatha mar nàimhdean don bhàs a dh'fhuiling Crìosd air a' chrann-cheusaidh. 'S e crìoch na feadhainn sin gum bi iad air an sgrios, oir 's e iarrtasan an cuirp an Dia a th' aca. Tha iad a' dèanamh uaill às na rudan a bu chòir a bhith nan cùis-nàire dhaibh, agus 's ann air nithean talmhaidh a-mhàin a tha an aire. Ach 's ann a bhuineas sinne don bhaile nèamhaidh. Sin an t-àite às an tig Slànaighear thugainn, an Tighearna Ìosa Crìosd, 's tha sinn a' feitheamh ris gu dùrachdach. 'S esan a dh'atharraicheas ar cuirp dhìoblith, gu bhith coltach ri a chorp glòrmhor fhèin. Nì e seo le bhith a' cleachdadh a chumhachd leis an dèan e a h-uile rud a chur fo a smachd. Amen, agus gum beannaicheadh Dia dhuinn a bhith a' leughadh na cuibhreann sin da fhacal fhèin, agus da ainm gum biodh gach uile chliù. Gairmeamaid a-nise air ainm an Tighearna, dèanamaid ùrnaigh. Athair shìorraidh, Cruthaighear nan nèamhan agus na talmhainn, tha sinn a' tighinn gad ionnsaigh an-diugh ann an irioslachd. Fad chomharsa, chan eil sinn ach lag is truagh, gun inbhe no urram annainn fhìn. 'S tusa a-mhàin an Tighearna a tha àrd agus togte suas, agus a tha beò ann an glòir nach tomhais sinne le ar tuigse nàdarra. Ach a dh'aindeoin sin, tha thu gar gairm gu bhith a' tighinn gu do rìgh-chathair, far am faigh sinne gràs mar chobhair an àm feuma, tro eadar-ghuidhe ar Tighearna Ìosa Crìosd. Tha sinn a' toirt taing dhut gur esan an tì ceudna, an-dè, an-diugh agus gu sìorraidh, agus nach eil trioblaidean an t-saoghail seo a' cur stad air a mhinistrealachd às ar leth. Tha sinn ag iarraidh gum bi do Spiorad ag obrachadh annainn an-diugh fhèin, an leithid de dhòigh 's gun tog sinn ar sùilean bho na buairidhean 's na tàlaidhean talmhaidh a bhios a' glacadh ar n-aire, agus gar tarraing bhuat fhèin agus bho ar cor spioradail. Deònaich gum bi sinn air ar dùsgadh à cadal ar peacaidhean, agus gun tuig sinn, mar a do thuig sinn roimhe seo, gu bheil feum againn air Slànaighear, 's nach fòghainn ar n-oidhirpean fhèin ann a bhith a' dèanamh ar sìth riutsa. Tha sinn gad mholadh airson do thròcair rinn fad ar beatha gus a' mhionaid seo fhèin. Tha do ghràs gar cuartachadh anns gach suidheachadh, eadhon ged nach eil sinn daonnan a' tuigsinn sin. Is tric a bhios sinn a' cluinntinn gearan nach eil thu a' cur stad air uabhasan an t-saoghail, agus 's ann ainneamh a tha sinn a' toirt buidheachas dhut nach eil cùisean nas miosa na tha iad. Tha do làmh-sa a' cur srian air obraichean an dorchadais agus air olcas dhaoine, agus tha sinn a' guidhe gun cuir thu casg air luchd na h-aimhreid anns an t-saoghal. Chan eil latha a' dol seachad nach eil sinn mothachail air feumalachdan ar slàinte corporra. Tha an galar seo, a chuir fo ghlais sinn fad bliadhna gu leth cha mhòr, fhathast a' dèanamh cron san dùthaich seo fhèin, agus ann an dùthchannan eile air feadh an t-saoghail. Tha sinn a' smaoineachadh air sluagh nan innsean, a tha air uiread fhulang leis a' ghalar, agus air slòighean cheàrnaidhean eile mar Nepal is Thailand, far a bheil e a' buadhachadh. Ged a tha cùisean beagan nas saoirsneile dhuinne, Na leig leinn a bhith a' fàs mì-chùramach mun chunnart a tha gar cuairteachadh, agus a tha gu sònraichte a' bagairt air dùthchannan eile. Tha e ro fhurasta dhuinn a bhith a' cur ar math fhèin air thoiseach air math dhaoine eile. Mar sin, tha sinn ag iarraidh gum bi do Spiorad a' stiùireadh ceannardan an t-saoghail, eadhon ged nach biodh iad a' toirt aire no urram dhut. Tha sinn a' cuimhneachadh air na ceannardan a tha a' coinneachadh an-dràsta fhèin anns a' chòrn. Fosgail an cridheachan, mas e do thoil e, air chor 's gum bi fialaidheachd a' toirt buaidh air suarachas is spìocaireachd, agus gum buannaich tròcair is truas riuthasan nach eil idir cho fortanach 's a tha sinne anns a' cheàrnaidh seo den chruinne. Deònaich cuideachd gum bi sinne mothachail air cò sinn ma tha sinn ag aideachadh ainm Chrìosd. Is sinne clann an t-solais, sluagh a' bhaile nèamhaidh, am poball a shaor thu fhèin bhon pheacaidhean. Cuir a-mach sinn le gàirdeachas nar cridheachan, agus aidh a bhith a' craobh-sgaoileadh deagh sgeul an t-soisgeil do na h-uile. Tha sinn ag iarraidh na rudan sin, maille ri maitheanas ar peacaidhean, an ainm agus air sgàth Chrìosd. Amen. Ma bha sibh ag èisteachd rium anns na mìosan a chaidh seachad, bidh cuimhne agaibh 's dòcha gun robh mi a' bruidhinn ribh air cuspairean a thog mi à litir Phòil gu na Philipianaich. Agus tha mi a' tionndadh an-diugh chun na litreach sin a-rithist. De litrichean Phòil, seo an tè as fheàrr leam fhìn, theirinn. Tha i a' tighinn cho faisg air mo chridhe, agus daonnan a' toirt orm a bhith a' beachdachadh air carson a tha mi nam Chrìosdaidh, agus air na comharran a bu chòir a bhith orm mas e Crìosdaidh a th' annam. Agus an-diugh, tha sinn a' dol a thionndadh chun na caibideil a leugh sinn còmhla. Agus gu sònraichte, tha sinn a' dol a bhith a' beachdachadh air na faclan sin anns an 40mh earrann den treas caibideil. Ach 's ann a bhuineas sinne don bhaile nèamhaidh. Sin an t-àite às an tig Slànaighear thugainn, an Tighearna Ìosa Crìosd, 's tha sinn a' feitheamh ris gu dùrachdach. Na faclan sin. O chionn mìosa, chaidh agam air tilleadh do bhaile m' àraich, 's e sin an Caolas ann an Eilean Tiriodh. An dèidh 18 mìosan a chur seachad fo ghlais anns an eaglais bhric, bha mi air leth toilichte an seann bhaile fhaicinn a-rithist. Cho luath 's a chunnaic mi crìoch a' chaolais, thuig mi gun robh mi faisg air an taigh. Thog sin mo chridhe, ach bha e na b' fheàrr buileach nuair a nochd an taigh fhèin aig ceann an rathaid fa chomhair Sruth Ghunna. Cho luath 's a chaidh mi a-steach, bha mi aig an taigh anns a h-uile dòigh, agus cha robh mi a' faireachdainn gun robh mi air a sheachnadh rè ùine cho fada. Bha a h-uile rud dìreach mar a dh'fhàg mi e an turas mu dheireadh. Thug sin orm a bhith a' beachdachadh air an t-seòrsa buntanas a bha agus a tha agam ris an t-seann dachaigh. Ged a bha mi air 18 mìosan a chur seachad gun an taigh fhaicinn, cha robh sin a' cur dragh mòr sam bith orm. Bha fios agam gun tillinn aig an àm cheart, ma bha sin air a cheadachadh dhomh. Bha an taigh agus a' chroit nam pàirt dhìom, agus tha iad daonnan nam pàirt dhìom. Ge bith càit an tèid mi, tha iad a' dol còmhla rium. Chan e a-mhàin sin, ach tha iad a' mìneachadh cò mi. Sin an t-àite far an deachaidh mo chruthachadh a thaobh mo chànain is mo dhualchais, agus far an d' fhàs mo fhreumhan talmhaidh. Buinidh mise don àite sin, agus a bharrachd air sin, buinidh esan dhòmhsa. Dh'fhàg e a làrach air mo theagaidh agus air mo chridhe. Tha e a' dol còmhla rium air slighe na beatha, agus chan eil e gu diofar càit a bheil mi air clàr an t-saoghail, tha an taigh sin agus am pìos fearainn a tha a' dol còmhla ris a' mìneachadh cò mi. Bidh gach aon agaibh a bhuineas don Ghàidhealtachd eòlach air na faireachdainnean sin. Bidh cuid agaibh ag èisteachd rium a bhuineas do dhùthchannan eile cuideachd. Agus bidh sibh a cheart cho eòlach air an dàimh a tha agaibh ris a' phloc fearainn air an do thogadh sibh fhèin. 'S e fèin-aithne am facal a tha againn air an dàimh sin san àm a th' ann. Tha sinne aig a bheil aithne, identity, fortanach. Ma tha sinn eòlach air ar dùthchas agus cò às a thàinig sinn, tha tomhas de dh'fhios againn cò sinn. Tha daoine ann ge-tà nach eil idir cho fortanach. Tha iad a' sireadh acair dhaibh fhèin ann an diofar rudan, ann an sinnsearachd an teaghlaich, no ann an dualchas ùr. Uaireannan tha daoine a' tighinn thugainn a tha airson dualchas na Gàidhlig ionnsachadh, agus a' Ghàidhlig fhèin mar chànan. Nuair a lorgas iad a' Ghàidhlig, tha bàidh mhòr aca rithe, agus tha iadsan cuideachd a' tighinn am broinn a' bhaile dom buin sinne. Tha iad a' tighinn am broinn crodh an dualchais, agus tha iad mar gum biodh a' cur am freumhan ann an tìr is talamh na Gàidhlig. Nuair a lorgas iad an dualchas a tha a' freagairt orra, tha iad a' socrachadh nam beatha agus a' leigeil freumhan làidir bunaiteach. Agus glè thric, tha iadsan a' faireachdainn gur e Gàidheil a th' annta cuideachd. Tha fèin-aithne ùr aca, agus buinidh iad do bhaile na Gàidhlig agus do bhaile dualchas na Gàidhlig. 'S e fèin-aithne an cuspair a tha aig cridhe nan caibideilean mu dheireadh de litir Phòil gu na Philipianaich. Agus 's e sin a tha gu sònraichte aig cridhe na h-earrainn a leugh sinn. Tha Pòl ag iarraidh gun tuig na Philipianaich gu soilleir cò am baile dom buin iad. Bhuineadh Pòl fhèin o thùs do Tharsus, ach bha e cuideachd na Ròmanach, le còraichean a bha nam pàirt den dàimh a bha aige ris an Ròimh. Ann an Gnìomharan nan Abstol, gheibh sinn iomraidhean air Pòl a' cur air shùilean do na daoine a thug droch ghiullachd dha, gum buineadh esan do shìobhaltachd mhòr na Ròimhe, agus nach robh e idir ceart dhaibh a bhith ga dhroch làimhseachadh ann an dòigh a bha mì-chothromach agus mì-cheart. Bha sin a' cur eagal am beatha air na daoine a bha ga dhroch làimhseachadh. B' e an càirdeas sin cuideachd, an càirdeas ris an Ròimh, a thug air Pòl ceartas iarraidh bho Chèasar nuair a bha na h-Iùdhaich airson a mharbhadh. Tha an dàimh a bha aig Pòl ri Ìmpireachd na Ròimhe gu math soilleir anns an earrainn a leugh sinn an-diugh. Chan e a-mhàin gun robh e fhèin na Ròmanach, ach bha Philippidh cuideachd na phàirt, na ghabhaltas, 's e sin na cholanaidh, den Ròimh. Mar sin, bha baile mòr na Ròimhe os cionn gach nì a thachradh ann am Philippidh. Bha lagh na Ròimhe is cleachdaidhean na Ròimhe a' stiùireadh chùisean ann am Philippidh. Saoilidh mi gur e an tuigse seo agus an co-chomann a bha aige fhèin agus aig Philippidh ris an Ròimh a tha air cùl a smuaintean anns an earrainn a leugh sinn. Ach tha Pòl gar togail os cionn na Ròimhe. Agus tha e ag innse do na Philipianaich gum buin iadsan do bhaile eile, agus 's e am baile sin am baile nèamhaidh. Ach buinidh sinne, tha e ag ràdh, don bhaile nèamhaidh. Dè tha e a' ciallachadh? Tha e a' ciallachadh gun robh na Crìosdaidhean ann am Philippidh nam buill de bhaile Dhè ann an nèamh, eadhon ged a bha iad fhathast beò slàn air an talamh. Glè thric nar sealladh daonnta, tha sinn a' smaoineachadh nach eil Crìosdaidhean ann an nèamh gus am bàsaich iad. Tha iad air an talamh an-dràsta, ach aig ceann na slighe bidh iad a' dol do nèamh. Ach 's e bun a' ghnothaich do Phòl gu bheil nèamh anns na Crìosdaidhean fada mus bi iadsan ann an nèamh. Far a bheil eadhon aon Chrìosdaidh air an talamh, tha pàirt de nèamh an sin cuideachd, no bu chòir gum biodh. Mar sin, far a bheil eaglais de luchd-aideachaidh air tighinn còmhla, tha an cruinneachadh sin na ghabhaltas no na phàirt de nèamh. Tha Pòl a' mìneachadh dhuinn cuideachd anns an earrainn seo gu bheil comharraidhean sònraichte air a' ghabhaltas a bhuineas don bhaile nèamhaidh agus do na daoine a tha a' còmhnaidh ann. Ged a tha iad beò air an talamh, tha na Crìosdaidhean eadar-dhealaichte bhon mhòr-chuid a tha timcheall orra. Bhiodh sin fìor mu Philippidh gu litireil. Bhiodh na Philipianaich eòlach air cainnt na Ròimhe agus air laghannan na Ròimhe, agus bhiodh iad gan giùlan fhèin ann an dòigh a bhiodh ceart is iomchaidh a rèir laghannan is cleachdaidhean na Ròimhe. Cha bhiodh iad idir beò a rèir laghannan nan cinneach a bha timcheall orra. Tha Pòl a' cur cudrom air dà dhòigh shònraichte anns a bheil e fhèin agus na Crìosdaidhean ann am Philippidh eadar-dhealaichte bho na cinnich no na daoine saoghalta a tha gan cuartachadh. 'S e a' chiad dòigh anns a bheil iad eadar-dhealaichte nach eil iad beò a rèir iarrtasan an cuirp, no mar a bhiomaid ag ràdh o shean, a rèir na feòla. Tha daoine ann, tha Pòl ag ràdh, a tha nan nàimhdean don bhàs a dh'fhuiling Crìosd air a' chrann-cheusaidh, oir tha iad a' dèanamh uaill às na rudan a bu chòir a bhith nan cùis-nàire dhaibh, agus 's ann air nithean talmhaidh a-mhàin a tha an aire. Ach tha e ag ràdh, buinidh sinne don bhaile nèamhaidh. Bha Pòl glè eòlach air na daoine sin. Bha e fhèin nam measg, mus robh e air iompachadh air an turas ud gu Damascus, agus mus d' atharraich a thuigse gu tur air cò a bh' ann an Crìosd. Chan eil dòigh-beatha mar a bha aige roimhe sin idir a' freagairt air a' bhaile nèamhaidh. Feumaidh luchd a' bhaile sin a bhith eadar-dhealaichte bhon t-saoghal agus bho luchd a' bhaile shaoghalta. Tha an tuigse aig Pòl a' dol an aghaidh beachd chumanta ar latha fhèin, gum bu chòir don eaglais is do Chrìosdaidhean a bhith farsaing nan sealladh agus coltach ris an t-saoghal a tha gan cuartachadh. Feumaidh sinne èisteachd gu cruaidh ris na tha e ag ràdh, oir ma chumas sinn oirnn mar a tha sinn a' dèanamh anns na h-eaglaisean an-dràsta, agus gu sònraichte ann an Eaglais na h-Alba, chan fhada a bhios eaglaisean ann idir, a chionn 's nach eil iad a' seasamh air leth bhon t-saoghal timcheall orra. 'S e an dàrna dòigh, a rèir Phòil, anns a bheil cruinneachadh de Chrìosdaidhean eadar-dhealaichte bhon t-saoghal agus coltach ris a' bhaile nèamhaidh, gu bheil dòchas is dùil aca gun tig Slànaighear thuca à nèamh. Tha Pòl a' smaoineachadh an seo, saoilidh mi, air an ìmpire Ròmanach, agus air a' chuairt a ghabh e a thogail seallaidh air na gabhaltasan a bha fo smachd na Ròimhe. Ach tha a thuigse spioradail air dàrna teachd Chrìosd. Chan e idir a' chiad teachd mar leanabh ann am Betlehem, ach a dhàrna teachd mar Shlànaighear, mar Shlànaighear a dh'atharraicheas ar cuirp dhìoblach gu bhith coltach ri a chorp glòrmhor fhèin. Nar là fhèin, saoilidh mi gu bheil an dòchas sin, an dòchas a th' againn gun tig Crìosd a-rithist, air bàsachadh ann an teagasg nan eaglaisean. Chan eil cuimhne agamsa cuin a chuala mi searmon air a' chuspair, agus nach annasach sin. Sìos tro na linntean agus gu sònraichte anns na meadhan-aoisean, bha dàrna teachd Chrìosd na chuspair mòr aig bàird is aig searmonaichean Crìosdail. Tha fhios againn air sin ma smaoinicheas sinn air ar bàird fhèin sa Ghàidhlig, agus air an dàn mhòr a rinn Dòmhnall Buchanan, mar eisimpleir, air an Là Bhreitheanais. Bha daoine mar a bha Dòmhnall Buchanan agus iomadh neach eile beò anns an dòchas gun tigeadh Crìosd a-rithist. Agus gu dearbh, b' e sin a thug air mòran shoisgeulaichean dol a-mach air feadh an t-saoghail, a chraobh-sgaoileadh an t-soisgeil le eud is dùrachd. Bha iad a' creidsinn gum biodh an rathad rèidh do Chrìosd nuair a bhiodh na cinnich uile air an truiseadh a-steach don eaglais. Saoil a bheil sinne a' smaoineachadh anns an dòigh sin an-diugh? Tha e furasta a bhith a' càineadh nan eaglaisean, nach eil? Faodaidh sinn sin a dhèanamh gu sàbhailte, gun a bhith a' cur coire sam bith oirnn fhìn. Ach aig a' cheann thall, tha maitheas no donas nan eaglaisean a' crochadh air na daoine a tha annta. Ormsa 's ort fhèin, a charaid, agus air gach neach a tha ag èisteachd rium an-ceartair. Ma tha thusa no mise a' dèanamh sodal ris an t-saoghal agus ri cleasan corporra an t-saoghail, mas e sin a tha gar riaghladh, tha sinn a' lagachadh adhbhar Chrìosd. Agus ma tha sinn caoin shuarach mu theagasg nan Sgriobtairean, ma tha sinn coma co-dhiù thig 's gus nach tig Crìosd a-rithist, tha an aon rud a' tachairt. Agus tha ceist aig cridhe a' ghnothaich a tha seo. Cò dha a bhuineas tu an ceart dha-rìribh? Tha fhios agamsa, ann an dòigh thalmhaidh, cò dha a bhuineas mi agus am baile dom buin mi. Nuair a thilleas mi don chaolas ann an Tiriodh, tha mi aig an taigh, agus tha buaidh a' bhaile sin a' dol leam nuair a tha mi a' fàgail an àite. An e am baile saoghalta am baile agadsa, a charaid, a bhana-charaid? No an e sin as fheàrr leat a bhith? No a bheil àite eile ann, am baile nèamhaidh, far a bheil thusa a' cur do fhreumhan? An e sin am baile a tha gad stiùireadh agus a' toirt fèin-aithne dhut? No an e am baile saoghalta far a bheil an Sàtan a' riaghladh agus far nach eil àite aig Ìosa Crìosd? Ma bhuineas sinne don bhaile nèamhaidh, bu chòir gum biodh sinn follaiseach nar gluasad agus nar giùlan. Agus bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh gàirdeachas nuair a gheibh sinn sealladh den bhaile sin, am baile nèamhaidh, air taobh thall na crìche, agus cuideachd air an taobh seo den chrìch. Amen, agus gum beannaicheadh Dia dhuinn a bhith a' meòrachadh air fhacal fhèin. Tha iomadh dealbh anns an litir aig Pòl gu na Philipianaich. Anns an earrann a leugh sinn còmhla, tha e a' dèanamh dealbh air fhèin mar neach a tha a' ruith na rèise. Rinn mise laoidh o chionn beagan mhìosan, far an robh mi a' beachdachadh orm fhèin mar sheòladair a bha a' falbh ann am bàta beag air turas na beatha. Agus bha mi a' sealltainn air ais air na bha air tachairt nam bheatha. Rinn mi laoidh, agus 's e ainm na laoidh Uisge na Stiùrach, agus tha Brian Mason a-nise a' dol a sheinn na laoidh sin dhuinn. Uisge na Stiùrach a-nis air mo chùlaibh, a' bristeadh na stuaghan geal anns a' ghrèin. Uisge na Stiùrach a' nochdadh mo chùrsa, ag innse mun chruadal tha a-nis às mo dhèidh. Ged theab mi bhith sguaibhte le ainneart nan stuaghan, ged chaill mi mo chùrsa le seachran nan cèin, thug thusa iùil dhomh, 's ghabh thusa truas rium, toirt freagairt dom ùrnaigh 's a' cumail mo cheum. Uisge na Stiùrach a-nis air mo chùlaibh, a' bristeadh na stuaghan geal anns a' ghrèin. Uisge na Stiùrach a' nochdadh mo chùrsa, ag innse mun chruadal tha a-nis às mo dhèidh. Ged theab mi bhith sguaibhte le ainneart nan stuaghan, ged chaill mi mo chùrsa le seachran nan cèin, thug thusa iùil dhomh, 's ghabh thusa truas rium, toirt freagairt dom ùrnaigh 's a' cumail mo cheum. Ged tha mo shùil-sa air rathaidean ùra, 's meudainean an dùil ri cùrsaichean rèidh, togaidh e sunnd orm bhith faicinn mar stiùir thu m' iùrach bheag chruaidh-sa nuair a bha feum. Nochdaidh na dùbhlain, brisidh na dùilean, thig stoirm nach robh dùil ri luath le beum. Mo neart bidh a' lùghdach air là an uabhais, is cailleadh do rùn-sa falaicht 's cha leugh. Uisge na Stiùrach tha a-nis mar iùl dhomh, toirt misneachas ùr dhomh nach fanaich mo ghrèim. 'S a dh'aindeoin nan rùidean, bheir crathadh don iùraich, gun stiùir thu mo chùrsa 's gun ciùinich an speur. Uisge na Stiùrach tha a-nis air mo chùlaibh, a' bristeadh na stuaghan geal anns a' ghrèin. Uisge na Stiùrach a' nochdadh mo chùrsa, ag innse mun chruadal tha a-nis às mo dhèidh. Seinnidh sinn anns a' cho-dhùnadh ma-thà, anns an ochdamh salm thairis air an 40. An ochdamh salm thairis air an 40. Agus seinnidh sinn, no leughaidh sinn a rèir ar toil, trì rannan den t-salm sin, aig an dàrna rann deug. Siùbhlaibh mu thimcheall Shìon naoimh, is cuairtichibh i mar aon, àireamhaibh a baidealan gu dlùth 's a turaidean gach aon. Thugaibh fa-near a bàmhainn bhrèagha 's a caisteal àrd le beachd. Chùm sinn gun cuireadh sibh an cèill don àl a tha ri teachd. Oir 's e an Dia seo fhèin ar Dia, gu sìorraidh is gu bràth, 's e fòs a stiùireas sinn gu ceart, gu uair is àm ar bàis. Siùbhlaibh mu thimcheall Shìon naoimh, 's cuairtichibh i mar aon, ainmibh a baidealan gu dlùth 's a turaidean gach aon. Thugaibh fa-near a bàmhainn bhrèagha 's a caisteal àrd le beachd. Chùm sinn gun cuireadh sibh an cèill don àl a tha ri teachd. Oir 's e an Dia seo fhèin ar Dia, gu sìorraidh is gu bràth. 'S e fòs a stiùireas sinn gu ceart, gu uair is àm ar bàis. Agus a-nis am beannachadh. Agus a-nis gun robh gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh sìorraidh Dhè an t-Athair, agus co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh, maille rinn uile, o seo a-mach agus gu bràth. Amen.